Claude de la Bellière, La physionomie raisonnée, ou Secret curieux pour connaître les inclinations de chacun par les règles naturelles. Ceux qui ont les cheveux roux sont, selon leur inclination naturelle, remplis d'orgueil et de superbe, et le veulent emporter sur les autres, comme l'or sur les autres métaux, et de même que le lion sur les autres animaux. On dit qu'ils sont envieux, de même que le lion qui a le poil de la sorte, et qui ne saurait souffrir que l'on caresse les chiens, ni aucun autre animal. On les blâme de fourberie, comme le loup et le renard, qui approchent aussi ce poil, et qui se servent de finesse pour trahir les autres animaux. On les condamne de médisance, parce qu'ils sont remplis de bile, qui contribue à cette couleur, et qui leur donne un flux de langue qui s'épanche assez souvent sur la réputation du prochain. On leur attribue enfin l'avarice, ce que leur poil semble témoigner, qui tire fort sur la couleur de l'or des Indes, qui est plus roux que celui qui croit dans les autres mines, étant certain qu'on a quelque inclination aux choses que l'on ressemble. Pourtant, un homme sage et prudent peut bien modérer tout cela, et ruiner par sa vertu les désordres de la nature. Guillaume Apollinaire, extrait de La Jolie Rousse. Elle vient et m'attire ainsi qu'un fer, l'aimant. Elle a l'aspect charmant d'une adorable rousse. Ses cheveux sont d'or, on dirait un bel éclair qui durerait, ou ces flammes qui se pavanent dans les roses thés qui se fanent. Je vais voler vers vous, oiseaux royaux, et vous me massacrerez parce que j'ose, moi qui suis laid, m'approcher de vous. Mais peu importe. Plutôt être tué par vous que pincé par les canards, battu par les poules, poussé du pied par la fille de basse-cour et gelé pendant l'hiver. Il vola dans l'eau et nagea vers les superbes cygnes, qui l'aperçurent et accoururent à lui à grands coups d'aile. « Tuez-moi si vous voulez, dit le pauvre animal. Et il pencha la tête sur la surface de l'eau, attendant la mort. Mais que vit-il dans l'eau claire? Il vit, lui, sa propre image, mais qui n'était plus celle d'un oiseau gris tout gauche, laid et vilain. Il était lui-même un cygne. Peu importe qu'on soit né dans la cour des canards, si l'on est sorti d'un œuf de cygne. Il était enchanté de toute la misère et des tracas qu'il avait subis. Et les grands cygnes nageaient autour de lui et le caressaient avec leur bec. Des petits enfants arrivèrent dans le jardin, jetèrent du pain et du grain dans l'eau, et le plus jeune s'écria « Ah, il y en a un nouveau !» Et les autres enfants étaient ravis « Oui, il y en a un nouveau !» Et ils battirent des mains et dansèrent en rond, coururent chercher leur père et leur mère. On jeta dans l'eau du pain et de la galette, et tout le monde dit « Oh, le nouveau est le plus beau, si jeune et si joli !» Et les vieux cygnes le saluèrent. Il était tout confus et se cacha la tête sous son aile. Il ne savait plus où il en était. Il était trop heureux, mais nullement orgueilleux. Il songeait combien il avait été hogné, pourchassé. Maintenant il entendait dire qu'il était le plus charmant des charmants oiseaux. Et les lilas inclinaient leurs branches sur l'eau jusqu'à lui, et le soleil brillait et réchauffait. Alors ses plumes se gonflèrent, son cou mince se dressa, et, ravi dans son cœur, il cria « Jamais je n'ai rêvé d'un tel bonheur quand j'étais le vilain petit canard !» Tes cheveux bleus, au-dessous roux, tes yeux très durs qui sont trop doux, ta beauté qui n'en est pas une, tes seins que musqua un diable cruel, et jusqu'à ta pâleur volée à la lune, nous ont mis dans tous nos états, Notre-Dame du Galetas, que l'on vénère avec des cierges non bénis, les ave non plus, récités lors des angélus, que sonnent tant d'heures peu vierges.
Et vraiment tu sens le fagot, tu tournes un homme en nigaud, en chiffres, en symboles, en un souffle, le temps de dire ou de faire oui, le temps d'un bonjour ébloui, le temps de baiser ta pantoufle. Terrible lieu ton galetas, on t'y prend toujours sur le tas à démolir quelques maroufles. Et décanillés, ces amants munis de tous les sacrements t'y pensent moins qu'à ta pantoufle. T'as raison, aime-moi donc mieux que tous ces jeunes et ces vieux qui ne savent pas la manière. Moi qui suis dans ton mouvement, moi qui connais le boniment et te voue une cour plénière. Ne fronce plus ces sourcils-ci, Casta, ni cette bouche-ci. Laisse-moi puiser tous tes baumes, Piana, sucrés, salés, poivrés, et laisse-moi boire, poivrés, salés, sucrés, tes sacrés baumes. Nana était toute velue. Un duvet de rousse faisait de son corps un velours, tandis que dans sa croupe et ses cuisses de cavale, dans les renflements charnus creusés de plis profonds qui donnaient au sexe le voile troublant de leur ombre, il y avait de la bête. C'était la bête d'or, inconsciente comme une force, et dont l'odeur seule gâtait le monde. Les besoins croissants de son luxe enrageaient ses appétits. Elle nettoyait un homme d'un coup de dent. D'abord, elle eut Foucarmont, qui ne dura pas 15 jours. Il rêvait de quitter la marine. Il avait amassé en 10 années de voyage une 30aine de 1000 francs qu'il voulait risquer aux États-Unis, et ses instincts de prudence, d'avarice même, furent emportés. Il donna tout, jusqu'à des signatures sur des billets de complaisance engageant son avenir. Lorsque Nana le poussa dehors, il était nu. D'ailleurs, elle se montra très bonne. Elle lui conseilla de retourner sur son bateau. À quoi bon s'entêter? Puisqu'il n'avait plus d'argent, ce n'était plus possible. Il devait comprendre et se montrer raisonnable. Un homme ruiné tombait de ses mains comme un fruit mûr pour se pourrir à terre de lui-même. Alors Nana tout de suite entama la Faloise. Il postulait depuis longtemps l'honneur d'être ruiné par elle, afin d'être parfaitement chic. Cela lui manquait, il fallait qu'une femme le lançât. En 2 mois, Paris le connaîtrait et il lirait son nom dans les journaux. 6 semaines suffirent. Son héritage était en propriété, des terres, des prairies, des bois, des fermes. Il dut vendre rapidement, coup sur coup. À chaque bouchée, Nana dévorait un arpent, les feuillages frissonnant sous le soleil, les grands blés mûrs, les vignes dorées en septembre, les herbes hautes où les vaches enfonçaient jusqu'au ventre, tout y passait dans un engloutissement d'abîmes. Il y eut même un cours d'eau, une carrière à plâtre, 3 moulins qui disparurent. Nana passait pareil à une invasion, à une de ces nuées de sauterelles dont le vol de flammes rase une province. Elle brûlait la terre où elle posait son petit pied. Ferme à ferme, prairie à prairie, elle croqua l'héritage de son air gentil, sans même s'en apercevoir, comme elle croquait entre ses repas un sac de pralines posé sur ses genoux. Ça ne tirait pas à conséquence, c'étaient des bonbons. Mais un soir, il ne resta plus qu'un petit bois. Elle l'avala d'un air de dédain, car ça ne valait même pas la peine d'ouvrir la bouche. L'acclamation fut unanime. On se précipita vers la chapelle. On en fit sortir en triomphe le bienheureux pape des fous. Mais c'est alors que la surprise et l'admiration furent à leur comble. La grimace était son visage, ou plutôt toute sa personne était une grimace, une grosse tête hérissée de cheveux roux. Entre les 2 épaules, une bosse énorme, dont le contre-coup se faisait sentir par devant. Un système de cuisses et de jambes, si étrangement fourvoyé qu'elle ne pouvait se toucher que par les genoux, et, vue de face, ressemblait à 2 croissants de faucilles qui se rejoignent par la poignée.
de larges pieds, des mains monstrueuses, et avec toute cette difformité, je ne sais quelle allure redoutable de vigueur, d'agilité et de courage. Étrange exception à la règle éternelle, qui veut que la force, comme la beauté, résulte de l'harmonie. Tel était le pape que les fous venaient de se donner. On eût dit un géant brisé et mal ressoudé. Quand cette espèce de cyclope parut sur le seuil de la chapelle, la populace le reconnut sur-le-champ et s'écria d'une voix « C'est Quasimodo, le sonneur de cloches ! C'est Quasimodo le borgne, Quasimodo le bancal, c'est Quasimodo le bossu de Notre-Dame !» Toutes ces années, ma mère tentait de me réconforter en me disant « Tu es spéciale !» Je connais beaucoup de femmes qui paieraient très cher pour avoir cette couleur de cheveux-là, mais ça n'existe pas chez la coiffeuse. Adolescente, je voulais tellement être acceptée et aimée que je suis devenue le clown de service, l'indispensable dans les parties de sous-sol. J'avais beaucoup de succès en amitié, mais très peu en amour. Les gars ne sont jamais attirés par les filles plus drôles qu'eux, et ce, même adultes. J'entends encore ma mère qui voulait être rassurante. Plus tard, tu seras comme toutes les autres filles, tu vas être blonde et tes taches de rousseur auront disparu avec l'âge. Je te le dis, tu vas t'ennuyer de tes cheveux roux. Pourtant, elle avait raison. Aujourd'hui, à 36 ans, je rêve de retrouver mes cheveux de feu et mes freckles, qui me donnaient cet air tellement espiègle. Le teint d'albinos, ça va, c'est correct, je l'ai encore. Sur la plage d'ailleurs, j'ai l'air d'une aspirine. Je dois rester à l'ombre, sinon je deviens fuchsia pétant. Ma blondeur me camoufle bien en société, mais je suis nostalgique de ma longue tignasse rousse frisée. Quand je regarde des photos de moi, ado, j'ai de la misère à me souvenir pourquoi je n'aimais pas mon allure. Sans prétention, j'étais même la plus cute de ma bande. Mais j'avais tellement pas confiance en moi que ça ruinait tout. De toute façon, qu'on soit blonde, rousse, brune ou noire, on finit toutes poivre et sel.